ពួកយើងនឹងពិចារណាឲ្យបានល្អិតល្អន់បន្ថែមទៀតមុនពេលប្រជុំមកដល់រឿងនេះខ្ញុំនឹងឲ្យលេខារបស់ខ្ញុំចាត់ចែងព្រោះដោយសារការប្រជុំសរុបលទ្ធផលការងារចុងឆ្នាំមានការមមាញឹកអាចនឹងមានការយឺតយ៉ាវក្នុងការប្រជុំរៀបចំគម្រោងខ្ញុំក៏មិនទាន់ចាប់អង្គមលោកដែរខ្ញុំរងចាំការឆ្លើយតបពីលោកតែប៉ុណ្ណោះពួកយើងនឹងអាចធ្វើការងារនេះជាមួយនឹងគ្នាបាន លោកនៅតែសង្ហាដោយដាំដដែលມັນប្រែប្រួលសោះបាទអរគុណហើយជាធម្មតាមិនដែលគិតថាខ្លួនឯងមានសង្ហាអីដោយមុនឡើយខ្ញុំមិនមែននិយាយលេងទេលោកណាបានមិនប្រាប់ថាមានកូនម្នាក់ទេច្បាស់ជាគ្មានអ្នកណាជឿឡើយអ្នកផ្សេងអាចនឹងលងស្រឡាញ់លោកផងក៏មិនដឹងខ្ញុំមានប្រពន្ធនិងកូនម្នាក់រួចទៅហើយទោះជាយ៉ាងណា ក៏តែមិនរួចដែរលោកគឺជាសភាពអរោះដូចដែលគេនិយាយមែនទាំងសភាពមាត់ចត់ហើយជាមេគ្រូសាស់ដ៏ល្អផងដែរខ្ញុំមិនហ៊ានទទួលពាក្យសរសើររបស់អ្នកនាងទេហេតុអីទៅខ្ញុំនិយាយមិនត្រូវអីស្រាញ់តែអ្នកនាងគិតប៉ុណ្ណោះបើតាមខ្ញុំគិតគឺលោកមិនស័ក្តិសមនឹងមានកូនទេ មនុស្សស្រីផ្សេងអាចយល់ច្រឡំច្រើនបើមើលលើសម្បកក្រៅសម្បកក្រៅបែងចែកមិនច្បាស់ឡើយវាពឹងផ្អែកទៅលើចិត្តនៅនឹងក៏ដឹងថាខ្ញុំនឹងកូនខ្ញុំមានទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នាយ៉ាងម៉េចពេលខ្លះខ្ញុំសង្កេតរវល់ជាមួយគេដើម្បីឲ្យគេសប្បាយចិត្តតាមពិតមនុស្សដែលបានលោកនៅក្បែរគឺសំណាងណាស់ជាបរិសុទ្ធល្អចេះមើលថែគ្រប់យ៉ាងក្នុងជីវិតក្នុងនាមជាមេគ្រួសារម្នាក់ដ៏រឹងមាំ សម្រាប់ខ្ញុំបើបានមនុស្សប្រុសដែលស្រឡាញ់ប្រហែលជាលោកជីវិតខ្ញុំមិនដឹងថាមានអីប៉ុណ្ណាទេនេនីងច្បាស់ជារកឃើញមនុស្សដែលល្អព្រោះនេនីងមិនមិនជាមនុស្សស្រីធម្មតាទេទាំងចំណេះដឹងមុខមាត់ឋានៈគ្រប់យ៉ាងគឺអស្ចារ្យតែម្ដងសង្ឃឹមថានឹងមានមនុស្សដូចមាត់លោកនិយាយចុះតែពេលនេះមិនដឹងថាគេនៅឯណាទេ កូនតាណាននឹងណែឆាប់មិននេះសិនមកម៉ាក់មានដំណឹងមួយចង់ប្រាប់ហើយម៉ាក់មានដំណឹងអីទៅម៉ាក់ខ្ញុំមិនដឹងផងច្បាស់ជាបានហើយព្រោះកូនជាអ្នកដែលត្រូវជួយម៉ាក់នឹងហើយម៉ាក់ខ្ញុំមិនយល់ទេនេះម៉ាក់ប្រាប់ប្រចាំចាំមកកុំនិយាយពាក្យបារាំងកូនស្ដាប់មិនចូលទេណែ មើលខ្លួនឯងទៅឃើញទីនេះជាស្អីម៉ាក់សួរខ្ញុំពីអីទៅអនាគតដ៏ត្រចះត្រចង់របស់ពួកយើងជិតបានមកដល់ហើយហើយនៅរងចាំអីទីនកូនឃើញទីវានាំមកនៅចំណូលច្រើនប៉ុណ្ណាណែមុខរបងងាយងាយចំណាយដើមទុនតិចហើយចំណេញមកវិញច្រើនលុយចាយពេញដៃមិនខ្វះដល់ពេលដែលយើង ត្រូវរៀនធ្វើអាជីវកម្មដែលខ្លួនឯងហើយម៉ាក់មិនចង់ដេកចាយលុយគេច្រើនពេកទេអាចទៅរួចទេម៉ាក់ដូចជាមិនទាន់ដំណងទេខ្ញុំខ្មាស់គេណាស់ខ្ញុំមិនហ៊ានញីចំចំពោះមកគេទេណែ
mà kì, nè nà ơi lưỡi anh trai à. Có là ngùng ní. Vì còn bà chiến tật vừa cãi kê đại ấy. Rằng ní, mà cho bà hai ấy thật tơ ruột nụ. Mà thế ní, kê thử bán, dương cực trời thử bán đến khỉa đại. Hỏi, khi mình chơi chùm nè anh à, bà đã nghe nghe nụ tí. Trời tay chùm nè, cực rôn ốc sạc đèn ớ. Chị bị xe khăn ông ca rộng xin tại mặt đó. Mọc rộng bó thamay, mình sẽ tốt chất bảo bán tí. Lại đưa rồi lôm nà mà. Cậu mình mọt chẳng rầy mình nà. Mình toàn bàn chập bà đàm phóng. Nên dưới bị áp bà mẹng cô tử hắn. Nè, nè rộng xin à. Mình lái bị tha trời chỗ trắng. Sạ sân tới tự đắng. Ok mà, xong được chơi mạng nà. Xong phê chỉ mới nướng mạng mà đông tới. Tam mạng tặng ớ. Cha, này nên tục chật cho. Lục rồi nên lá bên ní con có mà nơi cả đây. Chầm nay nên sao xây kinh nữa, bà mắn thay nè. Việc khẳng đây xâm bà hôm nay. Vì hiến tệ cầm phiên nên rô giá tiết phong. Vì căn thật bư bồ hai nên xây nên lúc. Tục vì mình bán tay cha. Chầm kết tha này nên cô thầm mình về thiên này ca. Đã bấy tục sát nên hai tập bán. Cha. Này cái nghe là bỏ anh phương xây nơi tin đi hả? Bạn chưa mà cho này dây tôi là sao chẳng? Cho mẹ đó, miễn sạch ấy. Bạn mà cho chứ không bao giờ được bỏ cái chùm nữa. Cái nhóm xua niên. Ta niên á, thôi hai nữ. Bộ cái nhóm á, chỉ nè. Chặt chánh cái nghe là niên thôi rõ thằng ngày ní. Rư môi có thôi bằng đá này dây tôi là sao bằng đá. Cái nghe mình không bằng thôi tế. Mày chưa mà chạy đăng rương rồi bỏ kê tự vĩnh. Cái nhóm mình bán mà chạy đăng rương rồi bỏ này nát tế. Còn ta bắp ta mà vậy để cái chồng bắn khơi tay bẩn nó. Miền ấy khó tới. Còn ta này dây cà bấn. Mình mến bật đất này ná. Tại cà bất đại niên có phong này dây này ná. Ní kể hai thả nòm rướng bị cửa xa mối tới cửa xa mối. Rứ có dồn tha chỉ mọt đai cà phong ta này dây tới. Chánh chỉ biết xây khá hả. Rướng rồi bọc luôn ai nát với một toàn hai thế. Tại bà rướng chập hai nê bên ná. Chạy đằng cực rướng. Mà đắng sẽ để chăm chạy hai đấy. Bà hai hai chăm từ bệnh bàn tế. Này, nhìn thầy ná. Chăm tay bằng hai ca nghe năng ná. Mình khờ như thế á. Đã mà đón nè, mà sẽ để chăm nè. Chăm tay chụp đáy bê mà sẵn. Bà từ chút bà tẹp vinh á. Bà hai chị hai, bẹ khẩn đá hai tế đắng. Mà tế sẵn lại chăm thử ấy. Bà mẹ đó, mình mến chị mà chắc chăm phong năng. Chăm nè, mình bàn tên là dễ ấy. Bà bò đó mẹ đón đủ tế. Nè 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 sắm đầy cọn bán à nó chạm mơ na niềng na dưỡng á nè cho riêng nè tự prap lục pro mình không prang prang phơi cà tê cất tay pin nè dây tu được sập chạy đăng về rước đã bao chở vài nè nhóm á đã tiền nè mà đòn tiền na bà thay cái áo niềng á nơi tay nè dây tu được sập mình không prang phơi cà tiết cầm sman thạch chồng nè na ác rõ sao mà tạc trong nó khát mẹn tế. Thôi mà chạy đang rừng kênh ná. Cả nghe khá luôn ai nhá. Thôi là ổ sân tế. Chạy mà bạp kê. Chà. Bé đố hiền đạ tồn. Vì ni yốc mùi chí. Nè. Này tay anh khi mình càng nghe thơ tế. Ban chí mà cho xùm lần dương mà đã phân nành chấn. Dương dây bằng năng hái. Hái nơi phát xài phân nành xùm lần mà dương tiết đấy. Dí nền ní. Cùng pra bị bạp này đã dương này. Dương mình mến ăn càng nghe thơ hai mà cho xùm lần nên nơi tế. Tại nền ní. Chánh mắc bị bẩn tốt mùi đi thơ ấy. Rừng mùi còn nền ní. Nè. Nên ní ná, cũng kết ấy bắt đẹp đại xót ná. Dương chỉ xây cả mong trầm trăng. Mẹ đâu rơi xa bán. Mình đôi chỉ nên tên nên cặp bay. Còn ta bằng tốt tật dương á bị xe. Hỡi dương ní ná. Có một bà bằng tốt ní xanh.
Dừng đi ná, mà đôi chả bây đã anh kinh tế này cả bây ơi. Chá, hiện hai dân thật cả bây phong ấy. Tăng khá lùn ai nè, chỉ xảy cả mông trăm trái. Tại bây chỉ chân cho và tốt mà nuôi bó tăng cả đá thay cháy. Nè, có mà hai dân thật cả bây tiết ở xa ná. Và giác mốt bằng tích tế. Xâm bó bạp dân đi ná. Cái hai thả xảy xa át bạp khám ai. Giờ tế, này khám ai cháy. Mà khuôn anh chá. Sao đôi chỉ khám ai chẳng chẳng. Hãy nơi hình mà thả dân cả bấy tiết. Hãy niên đi ná. Có mà tăng khuôn chỉ mà nụ trâm trân. Khuôn chỉ xảy của mông trâm trân. Tại ca nghe mình kết không thơ tế. Tại bái chỉ xảy ni ta hãy. Nơi ta đá trên chỗ bằng tốt mà nụ bró. Nè. Cảm ơn chăm đang ai xót ná. Thả niên đang bằng chay ní. Tại tổng khí nè. Nè. Nên nè, mời nghe chăm phong ấy. Mình nụ xảy xác đôi chứ chăm ní ná. Mình tự dô xảy tí. Tại bằng chay nút. Thằng ngày nào mùi chăm nâng thư vớ ai niên khơi thả. Xảy xác đôi chứ chăm ní ná. Cứ chìa hóng. Mình mến cập bay đôi chỉ điên tí. Nên cập bay ơi. Hửi. Chẳng biết bật tốt mà nút bó tên cửa thay bạp nè. Hai đứa dây bạp thác luôn anh trầm trăng. Nên nè, ta anh khuôn đã tệ tệ bró. Mình trao cầm nát xoá. จัสมินบ่ได้ใส่ได้ថ្ងៃนี้ទេมันไอ้ទេมันไอ้ทลอบแต่คืนจัสมินนั้นมะเนี่ยอ้ายตาเปนเนี่ยหาดไอ้ก็คนខ្ញុំមិនដូចពីមុនអញ្ចឹងតើក៏ម៉ាក់ម៉ានេះមានអ្វីពិសេសមែនទេហាត់ឯក៏ធ្វើឲ្យจัสมินផ្លាស់ប្ដូរគ្រប់យ៉ាងយ៉ាងនេះយ៉ាងណាក៏នាងអាចធ្វើឲ្យកូនស្រីจัสมินរបស់ខ្ញុំញញឹមអាចសើចបានហើយតើកូនហើយណាចัสมินបាទចង់ឃើញកូនញញឹមបានដូចជារៀងរាល់ថ្ងៃ ស្នាមញញឹមរបស់កូនគឺជាការសប្បាយចិត្តរបស់ប៉ាប៉ាមិនចង់បានអ្វីក្រៅពីឃើញកូនញញឹមបានអីទេប្រពន្ធសម្លាញ់អូនណីណាបងសង្ឃឹមថាអូននឹងបានឃើញកូនស្រីរបស់យើងដែលផ្លាស់ប្ដូរបែបនេះអូនឃើញទេពេលនេះចាស់មីនកំពុងតែសើចឬក៏គេគិតថានាងម្នាក់នោះចំនួនអូនបានហើយតែពេលនេះអូនទៅបានសុខហើយចាស់មីនសប្បាយចិត្តបងក៏សប្បាយចិត្តដែរបងចង់ឲ្យកូនស្រីយើងម្នាក់នេះ ចង់និយាយជាមួយលោកចាំតែខ្ញុំបន្ទប់ល្អជាងខ្ញុំប្រាប់លោកមុនខ្លាចលោកភ្លេចមិនចាំបាច់ទៅខាងលើទេនិយាយទីនេះតែម្ដងទេខ្ញុំអាចត្រូវសម្រាកគឺខ្ញុំអាចចាស់មីនចូលរៀនវិញចាស់មីនមកទៅខាត់ពេលនៅផ្ទះយូរហើយ គួរតែចូលសាលារៀនវិញល្អទេពេលនេះសុខភាពចាស់មីនមិនដឹងថារឹងមាំឬក៏នៅទន់ខ្សោយនៅឡើយទេ
Chúng ta cùng ấy chăm mơ mưa dạ tiết sân tới. Mình đợi lộ kết tế. Sao cập hiệp Jasmine mình ấy tế. Mà bị lộ mình sợ ban đẹp tế. Chẳng đăng tha lộ mình tục chết. Bố khá là Jasmine ní kê mình toàn thùm lộp. Nơi mình ấy bán nơi khăn xa là riêng trời tế. Chẳng chông kết mưa sân. Chẳng mình toàn chụp ban ở lại tế. Thà nâng ai ở Jasmine tới xa là ban rưỡi ọt nô. Khiếm nâng nôm Jasmine tới bị cửa chứa mươi nâng lực rút bên chứa môn sân. Thà nâng ai tới riêng ban rưỡi có mình toàn ban. À ca rạp hay khai rồi bỏ Jasmine. Ai nâng cạn miên ở bên nơi chứa mươi khám mênh đợt tế tiên. Khiếm bà rộng nà. Lộc khai. Tại lộc sống chất không còn ở nơi khuôn tẹp bạp ní ấy. Mình mến bà mì tì. Khiếm chọn ở Jasmine tờ lọc tới xa lát đôi môn chiêng nên tệ tiết tại khiếm cực thá. Bà ơi nên tới chứ chồng rửa lọ tiết nằm bên ni. Bà xa mặt đầy nhiên, mình toàn đôi đám nữa. Vì mình cắn ta bị bác đòi nhiên tiết à. Khiếm nâng dây Jasmine bằng thám tiết. Chê, xa lạc tờ lục tì. Cứ khiếm mê rương này dây tay bà năng tì. ไงอ้าแต่ก้นจ้องไอ้ป้าตุ่มนี้ฮะเจ้าก้นมันจ้องแต่นานตีอ่ะอ้าแต่ลูกป้าก้นกรันแต่ในจมอยป้าไอ้บ้านฉันลูกป้าดังเต้ไปได้ก้นในจมอยมะสรานเนี่ยคือก้นก็มีอารมณ์ท่าโดยเชียนในจมอยลูกป้าจังกอดถนัดถนอมก้นเหมือนไอ้ก้นตัวจัดเต้เพื่อไอ้ก้นนี่เล่นใส่สบายจัดกรุเปลกรุเปลแต่งอ้อ ในขนมเตี้ยนี่ขมิ้นหน้ามันเนี่ยได้ทรัพย์ไฟไอ้ก้นยังยำบานกลายปีหมักซานุตีกวาดสะอาดโปรแกในเตียงเรื่องไอ้ก้นสนามไฮก้นในยี่หล่อปีหลอกป้าท่าหลอกป้าก็จะป้าป้าหล่อบอมพอดบักก้นกนสไลชลาดระบอกป้าก้นดังตีถ้าป้านี่จ้องคืนก้นอย่างยำรอดทั้งไง ปลุกโกนจะกรอบภายในเมียนอำไรบังพอระบอกป้าจีสสายชิมได้มันอาจคว้าบานเป็นนี้โกนจังโจเรียนวิ่งมันตีโกนจังโจเรียนวิ่งหลอกป้าโกนเจียโกนจังเตรียนวิ่งแม่นนะบานบานเบอร์โกนจังโจเรียนวิ่งนะป้าหนึ่งอาเกลียบชมอ้อยโกน ถ้าก้นเนี่ยอาจจะเรียนบานไฮก้นสไลชลาดระบอกป้าสะอาดไฮฉลาดตีนสัญญาหนึ่งป้ามนะถ้าก้นหนึ่งเรียนปุกไก่สัญญาให้น่าโอเคโอเคหลอกป้าก้นสัญญาถ้าก้นหนึ่งเรียนไอ้ปุกไก่ป้าจำแต่เมื่อจ๊ะก้นนั่งมันถวายป้าขอจัดนู่นเต้ให้มาสระก้นนั่งช่วยก้นบันทามเตี้ยพังก้นสะอาดให้ปุกไก่นะ ก้อนจังไอ้แม่นักบ่ายก้อนรอยจบให้ช่วยบังเรียนก้อนบันทามตีนเรียนบันดาสับเรื่องในเตียนบันดาโอเคหล่อนนะป้าหนึ่งทวีตามก้อนใส่ระบอกป้าก้อนปันท้ายป้าเตยสัญญาช่วยก้อนโดยขี้นี้นะเรื่องไอ้เต้ประป้ามือก้อนจังใครเนี่ยตั้งปีเนี่ยยังยำได้จมพวกมกก้อนบ้าน ป้าทั่วตามกลุ่นใส่ป้าบ้านกรุบยางกรนตะปนังซอเรื่องไอ้แต่ป้าทั่วเหมือนบ้านนู้
đăng tê tha bê bê lê kênh lò mòn nê bóng bán khá chê mà nụ hương mòm rơ xa cái đấy xả lãnh mùi nê chú mùi nâng ôn chú mùi nâng côn sợi dương rồi hốt máu hai bê nê côn sợi dương kì miên mà nụ mà nê đã ai mơ thai kì bàn hai chá xa mến nhả nhầm rột thang ngay kì xa bái nâng chú vật bà chê bòn nê bọn chăm bàn tha ca bì môn ôn tay đã xử lý rô bò xo chân nênh bê tê nà mò nà chú mùi bọn ôn xa lãnh bò xo tụ bê chú bọn chong ai ôn đô bò ấy cả đói bọn chong khởi ôn xử lý rô bò xo nụ mà đón tiên bà hà chú ôn mình lưu bọn như dây tê tụ chú giang nà có ôn trê tê chăm tha cứ bọn nơi tê miên rụp ôn nơi khăn ông chất bọn khá miên thang ai trai bù lai Jasmine bên nhé kê căn tệ thông căn tệ miền rụp riêng sở sát đôi cho ôn chân. Thằng ngày kia rồi bê kê thông láng bóng nâng bạp ở rừng ra mùi chùm luôn tiến để tệ tâu nâng ôn ai kê đăng thả ôn chê mà nụ bạp nà. Từ bóng màn ai bóng khách ôn bàn. Bần tòa bên nhé ôn xông ai bóng riêng chóm đâm bây đạ xâm lý bóng bẹ để ôn sở lành. Cụp một tiếng ơ khăn ông bần tục nhé cư mặn bạch bóng tì khăn miền ảnh ai mà bạp bó kê bê ôn mà lộn nâng ni chẳng mạch nâng rộng chất tệ đắng đam mà này dây cho mỗi rụp thọp rộp bôn tờ vinh tích lô rộng chất tệ đắng mình mẹn tế tai bà bôn kê tờ ruột nơi em rách cho hạt ấy có kê mà khăn rụp thọt bà bôn kê hai nhờ nhậm đạn chân nên nên chôn một thuở ấy cứ xâm át bắn tốp rốt đó nên mình đã chung màu tí hát ấy cả thằng ấy nè nó khuyên chồng màu xâm ăn bằng túm ê nè lột tại thua cà rốt thằng ấy mày cậu đang cho ba mình lấy thác cho mình đã chung màu xâm ăn nó nè bọn dương á cùng chơi tay này chơi cho mình mến thua cà tay mà mộng nó tên á cùng xâm ăn thật cho mình đang ấy nên chồng thua xa ấy có mình phát biệt sai phần này cho mình đã một ní nè, lột thua xây nâng khổ nộm ấn tụp ní khai lột nhỏ nhâm đã bà bôn rộ bò lột nâng khổ nộ rụp thót lột nhỏ nhâm đã rụp thót ní lột ní căn thể dạp hành ta bà tam khổ châm kịch ná rừng rộ bọc châm có mà chạy đấng cứ khổ châm tập này nụ ấy mình chạy đấng cọ chẳng ngọt bên khu các bạn đây môi chỉ vật ní mà đã khơi tế tập tập khơi lật tì môi mình nụ này chế chú mới rụp thót lời tha bà bôn đã bán lâu tôi luôn nơi em ở đây trái tế cho xa mai nê tờ hai xa mai bà chạy cả vật chia về lúc bánh bị phốp lâu tờ hai lúc ai khó video tôi bà bôn lâu bán ta sẵn sai tờ lúc ní thôi ai khó tệ đấng bán chỉ lúc ní mình hiền nên chinh à ná bán chỉ hiền bà xong đây bán này đạc chúng khiêm trọng thua ấy khiêm bẹp bọn cho mùi nền tí chanh tụi anh tới toàn khiêm nè mình toàn thua ấy mình lọ đạn níu cũng riêng phong ấy đó thả nè phong ấy sman thả khiêm nè trong nơi khởi một lột bà man tế nè dây cho mùi á khai cho rộng chật tàm lột tế สำลันบาดโอนสำลันโอนทุนตี
ស្រាដោយសម្លេងអញ្ចឹងបងនិយាយពិតមែនណែបាទបងនិយាយមុខស្ងួតណាមើលបងនិយាយបែបនេះគួរឲ្យស្រឡាញ់ម្លេះទេស្រឡាញ់តែម្ដងទៅបងនេះចេះកំ pl ែងគួរឲ្យខ្នាញ់ណាចំណែកអូននោះគួរឲ្យខ្នាញ់ជាងបងទៅទៀតសម្ដីផ្អែមបែបនេះគួរតែអូនចាត់ការបងម្ដងទៅបានតាមសบายណាអូនសម្លាញ់តានេះយ៉ាងម៉េចទៀតហើយហ្នឹងឯងនេះពេលនេះខ្ញុំអស់លុយហើយបងខ្ញុំត្រូវការលុយដើម្បីប្រើការទៀតណាតែបងតើតែផ្ញើឲ្យប្រហែលថ្ងៃមុននេះតាម៉េចក៏ឆាប់អស់ម្លេះអញតែធ្វើស្អីខ្លះមិនក៏ឆាប់អស់លុយអញ្ចឹងអើយគ្មានទេបងអើយដូចជាបងបានដឹងអញ្ចឹងបងដឹងទេថាក្នុងពេលនេះប្រកាសចំណាយច្រើនទាំងការចាយទាំងការហូបចុកពីព្រោះថាព្រឹកស្អែកខ្ញុំអស់លុយមែនទែនហើយបងកុំភ្លេចផ្ញើខ្ញុំណានេះបងសុំពេលបន្តិចសិនណាចាំបងផ្ញើឲ្យតែត្រូវតែមើលថាលុយជ័យឲ្យបានល្អណាបាយទឹកត្រូវតែទៀងទាត់ថ្នាំក៏ត្រូវតែអញ្ចឹងដែរនៅរឿងមួយទៀតឯងណាកុំប្រឹងលេងអាទូរស័ព្ទនឹងពេកអូសាមើលលោកយាយផងបាទបងស្រីខ្ញុំដឹងហើយហេតុអីក៏ចាំបាច់រៃរ៉ាប្រាប់ខ្ញុំច្រើនម្ល៉េះមិញនិយាយទូរស័ព្ទជាមួយអ្នកណាមានតែជារឿងតខ្លួនប្រាប់មិនបានទេតែខ្ញុំលឺនេះនិយាយច្បាស់ណាស់ថាត្រូវការលុយមិនបាច់លេងនឹងខ្ញុំទេឆាំនិយាយប្រាប់ខ្ញុំមកតើត្រូវការប្រមាណទៀតលោកនិយាយអីហ្នឹងខ្ញុំមិនបានត្រូវការលុយលោកទៀតទេព្រោះថាមិនទាន់ដល់ពេលដែលត្រូវការបាក់ប្រាក់ដែលខ្ញុំចង់បានអញ្ចឹងហេតុអីលោកចាំបាច់មកសួរនាំអីច្បាស់ទេដែលថានេះមិនត្រូវការលុយយ៉ាងម៉េចនេះលោកគិតថាលោកនឹងឲ្យខ្ញុំគ្រប់ពេលវេលាមែនទេមនុស្សដូចជាលោកនេះហ៊ានចំណាយទោះតែមានអ្វីដោះដូរទៅវិញទៅព្រមស្មានថារបស់ហ្វ្រីហ្វ្រីលោកងាយនឹងឲ្យយីថ្ងៃស្អែកនាងអាចទៅដល់ប្រាក់បានយកទៅធនាគារមួយណាក៏បានដែរត្រូវការខ្ញុំជូនទៅទីអេនេះលោកនៅប្រកដីឬក៏អត់ណាក្បាលរបស់លោកដូចអត់មានក្តៅទេនេះបានន័យថាប្រព័ន្ធប្រសាទរបស់លោកក៏គ្មានបញ្ហាដែរហេតុអីក៏នៅសុខសឹកឲ្យលុយខ្ញុំច្រើនដល់ថ្នាក់នេះឆាប់យកទៅប្រកាសតាមដែលការចង់បានរបស់នាងទេមិនថាយកធ្វើអីក៏ដោយនាងចង់ដឹងទីបើខ្ញុំមិនឲ្យលុយនាងទីខ្ញុំខ្លាចតែនាងទៅធ្វើជាស្រីមិនល្អដូចមុនទៀតហើយពិបាកដល់កូនស្រីខ្ញុំដែលគេស្រែករនាងមិនឈប ពីធ្វើអីហ្នឹងនេះតរសាមកទីនេះធ្វើអីទាំងថ្មនេះចាស់លោកប្រុសគឺខ្ញុំនិញមានទឹកចិត្តចង់យកទៅដោះកូនមកកៅនិញមកជួយលោកប្រុសព្រោះឃើញថាលោកប្រុសធ្វើការហត់នៃពេញមួយថ្ងៃលោកប្រុសប្រកាសជាហត់ណាស់ហើយអញ្ចឹងគួរតែមានអ្វីដើម្បីបើកម្លាំងខ្លាំងអីទេណារ៉ូសាខ្ញុំអរគុណជំនួយដៃខ្ញុំ
đai nên ní miên tật chất đó là ơ đó thân ní đó thân ác dọc tật đó cô mà ai bởi đây khá nhóm đang thơm ai đi tên ná bố thà khá nông niêm khá nhóm chưa bởi bốn đó là ơ mà nè khá nhóm có ban kịch cô đó quạt tam bị các bạn ra hốt đó trong chương hay thơ ở về vấy đầm bay quạt chỉ tràn chương niêng chẳng ngày ná dọc là ơ niên dọc tật đó cô mà khai ní niên cho tập hạc luôn anh tên ná nín dương không chậm lại đam tuấn mà rót lục phong tặng giúp sma đi tại hắn dương mình ở ca không prang prai là bà dương trai bậc khách băng đại san điên tiếng để đủ hiền đạo tôn vì ni yog mùi chi mình anh nhé dương mình prom cho tranh để nghi nghi tí ní này ní này gì út bạc ní bàn tay cái chồng đứa chi mà đã khen to tại sao tha nè niêng ba thơ tu nịt ti ở bấy khla đập bấy lục pro có pro tại khơi sợi sợ ai nè mình ban thơ từng vơ đôi chè bịa sẩm đầy nâng ná tập trong nè miên chất trong một chui thơ chầm nua đập bấy ao sợi sợ ai ban thu sợ khla mình say chè hân chẳng na chẳng ná trong khăm thơ đợi tật chân chui lục pro chia bị xe sợi sợ thơ rót ngày hàng lục prong ra hai chị chong xa ở bao ở vậy để thay mấy khay đam bay của mọi miền ca thôn tròn ta men tê lục prong bạn cứ bắt đây sầm lanh đã bắt chấm nên nè quát chong này dây bầm niên tha cứ quát cho chật rập bao đại nhóm thưa ao chia chiêng rập bao đại đâu xa anh thưa ao nè chẳng rồi giá cô tài dọc tật đó cô mở cao ní tục phạc luôn anh cho nát ôi ní sợi sợ anh chẳng thử say nắng ôi cứ bộp tật đó cô ở hay sẵn đây là bác nhóm không tục chôn lục bro ôi sao đám trụ đã sợ sợ anh là bác nhóm ở hay ôi ní bà sợi sợ bất chí mình cho ở trong dơ tật đó cô mới chân nốt nát sợi sợ có mình cuốn nạp mà thơ ấy bạp đi lớn nhầm đây nè nên nếu mình là bạch ấy bạn chưa mà trong thơ bạp nâng hả nhầm đi mình là bạch ấy tới nhầm thơ bạp nạ tới nhầm mình dự bị ở vậy đây nè nên nì dễ to tại sao nè nên sẵn thơ ai cũng bốp thật đó cô mà lớn nhầm hắn nè nên sẵn trong mặt đó xa ấy tiết tới hồi lục bảo mở cho nè mở tha sợi sóng thua bạc ná mà lừa nhom lục bảo chưa vô cần say chưa đã trong bệnh tịch bàn tê ba bàn mình ai tê đây sầm lanh ca nghe ní tôi gọi ôn chưa mà nuôi sợi đôi khnì thưa vinh bộ đang tục thổi đôi khnì này chụp hai bông cô ta từng ngột tật xâm át khôn, xâm át bàn tên nắp đây xâm lăng. Từng ngột tật cho ná xâm nập chật ơn. Đạm bay cho cầm lăng dục ni. Ơn nửa miền ở vầy bị xe, sập bài tục chuồn bong ná. Từng ngột tật tên ná xâm nập chật ơn. Tên ná lục bro, cầm toàn tờ ấy, chút ở chăm tên sân mà ná. Chàng mạch đây, khởi anh tế, bà đây xâm lãnh đọc bà chân ní, kê sẽ đạp tam chân bà bồn ná. Ní những ánh. Chàng mạch. Khăn ná mẹn tế, bro niêng thơ sẽ dân mạnh bán. Bà miên chân này tin ní ná, niêng khi miên thằng ngày ai thơ ở vầy bà đây bà đáp bán đào nghề nghề tế. Chốt lỡ, mình chậm bạch chậm này đam tuần ở rô nức với thị xa thọc tiếp. Đàm bay tẹt tiên vào đây kê tên ná. Bố tha là bây giờ bọt niên ní về nơi xa trô bê hay. Hai tham tèm bằng tuần xa máy tiết. Niên pra là bây giờ rẹ rẹ bạch ní. Chẳng mơ nghe thả dân ní mơ bằng đăng mên tí. Tha là bây đứa trẻ niên ní. Xôm bây tạc mến. Có vị ai mơ đăng đây. A là bây trong ai đây và đây kê bạp ni nó dốt lỡ niên tự đây tay ná pro tha dục hai niên tự đây do cầm lăng chó hai tục pê về lì đại chi chiêm pra lợi bạch on on bạp ni ná
tới riêng rốt là bạch nạ đầy lo chừng này tên. Cái nhóm khá miên phê màu này dây nai nôm sợi đã miên trở đất ơn đôi chừng niên to tới tiệt tế. Nín Nín anh Bạn hai ná Tớ chọc tới tế Tế Chưa mình tới tế Rập thả ở tế tế Nè Tế Chưa mình toàn chọc tới ná tên ná Thả ở tế tế Chính tế Nè lên dương tế Tế Chưa mình toàn chọc tới tế Nên anh Mời chó Mời nên thôi chờ đặt chó Của ai xóm Của ai chồng tè chỉ tí bậc phân Nên anh điện xa Nên xe chừng ráy Nên anh chỉ ổn sạc đọc thông rồi bỏ chân Nên anh hên mơ nghe dân phong ấy Chờ mời chó này Thế ngay nào mùi Dân nâng rô vị thi đã bây giờ Chỉ nè xe đưa cho nên anh ở tôi tại bán Hai bên nữa Nên anh đi nói Lấy hên sập đầy khăn để chi mẹ nghe dân tiệt hay Nè, nè nè rô xa bật mẹ anh ta Nè rô xa, nè ai mà thơ xa nè tì nè tàng giống Sma nè ta hai nè Ồ, hai nè, mình mẹ chị bật tụp bỏ anh tín Ta ấy chị bật tụp mê Nè anh, cho mà thơ ấy á, không bật tụp mê nè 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 Nè, nè anh tay tay Nè anh, cất xây, rô thằng ấy nè Hai anh, chị nè ná Anh chị đã cả xa mẹ anh tế Đại trái mà đang cực rương Trời cả xuống nóm rừng cổ chàng bạch ní Nín cơ ba nình anh ớt cả đại tì Anh ở miền chữ ấy tên năng ấy Mấy cơ giúp hai ní Anh đưa cho khám ở chôn mến tì Ban chế này dễ xây Phải phải bạch ní Né nè cơ tay Ní nè ai ní Ní dễ ấy phơ phơ rồi bỏ ai nhá Giúp xa mà này hay Anh mà này dạy rừng không ai thử xảy tới Anh này dạy rừng không ai xảy ra bỏ ai nhá Ui này xảy kìm ní Nên anh phá lơ tế Nên anh này dạy rừng không ai đăng tế thả dừng khách máu Trên này dạy ai mau bắt bà báo Phá lơ tờ cát Trên này dạy lên tế Anh cũng khăn đừng dừng ấy Ta ai nè chạp rạp dừng mau Bảo anh vì mình bán đừng rừng Vì bà cách mềm tế Ê, nè cứ chỉ cài tờ đó cô anh ta Ý, nè cái tí Chả mấy con tờ cài tờ đó cô Ái mà đại sổ tê ấy Mà nước xe mạng thà niềng ní Bố cài tông pro chẳng ní sao Niềng xe bởi nhà cái Niềng môn bởi chạp chạch mà Thầy nàng chết nắng Bạn chỉ nóm khỉa đà thơ khuôn sát chẳng ní nú Mình cài tí Trời thọt rụt tục ôi nè nè thê rì mơ tự bán Sông chế Nóm nè nè Jasmine tới chút nè nà nơi khẳng khai có mặt đằng phong Có mà nè dạy bà đếp đá chứ mô nè khá châm nè Nè xây chơi nè nà tế Đai mà cho bà căn khá châm Thà khá châm nè dô bà đây để bà nè xây nữa Nè miên phó thăng ấy tế Nếu mình nghe tha nè mình đang rướng Đang chứ bà nè nụ tế Hai con chơi nè khai Mình chỉ nè chết xin nè phong Mấy cả đang chứ bà mà lấy